Alhamdulillah. Sertennman, tou eloz pou Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Nou fer so eloz, nou sers led avek li e nou demann li pardon. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer, kont nou bann move pratik. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Selwi ki Allah Taala finn gid li, napena personn ki pou kapav egar li. Wa man yudlilhu fala hadiya lah. E selwi ki Allah Taala finn les li egare, napena personn ki pou kapav gid li. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, liinik, li pena okenn asosie avek li. E mo temwagne ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter, so mesaze. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Taala avoy lape lor li, benediksion lor li, lor so lafami, lor so bann konpagnon. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi hadithin sahih rawahu an-Nasa'i wa ghayruh. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith otantik, li fer nou kone, li dir, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Sertennman, parol ki pli vre se le liv Allah, Al-Quran. Wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Meyer gidans, se gidans ki vinn depi le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, setadir meyer fason de viv, se viv kouma le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. Wa sharral umuri muhdathatuha, kiksoz ki pa bon se linovasion. Wa kulla muhdathatin bid'ah, linovasion se bid'ah. Wa kulla bid'atin dalalah, bid'ah se legarman. Wa kulla dalalatin finnar, e legarman li amenn ver dife lanfer. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bann frer, bann ser, azordi, inshallah, nou pou koz lor enn size, enn size ki petet boukou parmi nou finn deza tann li. Isi mem lor sa minbar la, boukou orater finn koz lor sa size la. Me sa size la, sa topik la, li enn topik tre, tre inportan. E zame enn selwi ki ena iman, enn mizilman, li plin kan li tann rapel konsernan so din. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir dan Quran, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel, parski rapel li profit bann selwi ki ena iman. E petet bann frer, si azordi masjid ti kontign ranpli apre lemwa Ramadan, petet azordi nou ti koz lor enn lot topik. E sa kiksoz ki nou pou koze azordi la, bann frer, bann ser, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, li fer nou kone, li dir, selwi ki met sa debout, li finn met so din debout. E selwi ki finn les li kraze, li finn kraz so din. Inshallah, azordi, nou pou koz lor deziem pilie de Lislam, zis apre ki nou pran shahada, nou pronons lor nou lalang ki nou enn mizilman. Zis apre sa, nou bizin prouv par nou bann aksion ki vremem nou enn mizilman. Wi, bann frer, bann ser, inshallah, azordi, nou size, nou topik, se salat, namaz. Ki linportans, ki valer namaz ena? Ki linportans Allah subhanahu wa ta'ala finn donn namaz. E pou azordi, mo anvi met devan zot trwa insidan ki trouv dan Koran, ki atraver sa trwa insidan la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou linportans salat. Premie insidan, se kan Ibrahim alayhis salam, li pe al aranz Kaaba. Ibrahim alayhis salam, li pe aranz Baytullah, premie lakaz Allah subhanahu wa ta'ala lor sa later la, plas ki pli sakre ki ena lor sa later la. Mark listwar de bann mizilman, se Kaaba. E Kaaba, bann frer, bann ser, li ena enn lien direk avek salat, avek namaz. Enn relasion direk avek namaz. E kan Ibrahim alayhis salam avek so garson Ismail alayhis salam, zot ti pe aranz Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Ibrahim alayhis salam, to travay se apel dimoun ver Kaaba e fer ansort ki touletan ena dimoun pe ador mwa, pe fer tawaf, pe debout, ou li dan roukou, dan sijda. E subhanallah, si nou get otour Kaaba, nou pou trouv zis sa kat pozision la. Swa enn dimoun li pe marse, li pe fer tawaf, ouswa li pe debout, ouswa li dan roukou, swa li dan soujoud. Subhanallah. E bann frer, bann ser, kan Ibrahim alayhis salam finn fini aranz Kaaba, ki dwa ki li ti demann avek Allah subhanahu wa ta'ala? Dwa ki Ibrahim alayhis salam li demande, bann frer, bann ser, li dir, "Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a." Ki dwa ki Ibrahim alayhis salam finn demande, bann frer, bann ser? O mo Rabb, Rabbi ij'alni, fer mwa etablir salat. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn dir, "Sallu", fer namaz. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir fer namaz, me li dir etablir namaz. "Rabbi ij'alni muqima as-salat wa min dhurriyyati." O mo Rabb, fer mwa etablir namaz dan mo lavi ek dan mo bann desandan. Enn gran dwa ki Ibrahim alayhis salam demande, e answit li dir, "Rabbana wa taqabbal du'a." O mo Rabb, aksepte mo dwa. Deziem insidan ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn linportans salat, se kan profet Mousa alayhis salam, li pe kit Midian, li avek so madam, li pou pas atraver dezer, ziska ki li pou ariv pre avek montagn Sinai. La, Mousa alayhis salam, li pou santi li perdi. E nwar pe koumans rantre. Donk, letan li get devan li, li trouv lor montagn enn lalimier pe alime. Li dir avek so madam, "Les mo mont lor montagn, kot la mo kapav gagn enn brans ki sek, e mo alim li, e answit nou kapav resof noumem." Donk, ler Mousa alayhis salam, li mont lor montagn, se pa dife ki ti pe atann li. Se lalimier ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ler Mousa alayhis salam, li mont lor montagn, li tann enn lavwa pe koz avek li. E ki sa lavwa la, sete, bann frer, bann ser, sete Allah subhanahu wa ta'ala. Mousa alayhis salam, premie dialog ki li gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz avek li, "Innani ana rabbuka." O Mousa, mo to Rabb. "Wa ana akhtartuka fastami' lima yuha." O Mousa, Mo finn swazir ou, o Mousa alayhi salam, e ekout bien ki mo ena pou dir ou. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Premie rankont ki Mousa alayhi salam li gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Mousa alayhi salam, bann frer, bann ser, li ti ankor enn berze. Mousa alayhi salam, limem li pa ti ankor kone ki li vinn enn profet Allah. Mousa alayhi salam, limem pa kone ki pe arive dan sa ler la. Li tann enn lavwa pe koz avek li. E lavwa la dir, إني أنا ربك, mo to Rab. E ekout bien ki mo ena pou dir twa, o Mousa alayhi salam. Premie komannman ki Mousa alayhi salam gagne, bann frer, bann ser, إنني أنا الله لا إله إلا أنا. Mo to Rab, o Mousa alayhi salam, e pena enn lot ki merit ladorasion exsepte mwa. فاعبدني, ador mwa. Allah subhanahu wa ta'ala li dir avek Mousa alayhi salam, o Mousa, ador mwa. Kouma pou ador Allah subhanahu wa ta'ala? وأقم الصلاة. Premie komannman Allah subhanahu wa ta'ala ki li revel a Mousa alayhi salam, bann frer, bann ser, sete salat. Mousa alayhi salam, premie komannman ki li gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, ti salat. Etablir salat. Kifer? وأقم الصلاة لذكري, afin ki zot rapel mwa, o Mousa alayhi salam. Fer salat, etablir salat, pou ki zot rapel mwa. E trwaziem sitiasion, trwaziem insidan ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, se kan Maryam alayha salam, lafi de Imran, ser de Haroun e mama de Isa alayhi salam, enn parmi kat meyer madam ki pou ena dan Jannah, se Maryam alayha salam. Enn parmi ladan, bann frer, bann ser. E nou tou kone ki Isa alayhi salam, li finn ne mirakilezman par Allah subhanahu wa ta'ala, li dir kun, li finn ne. Donk, Maryam alayha salam, li sort depi enn bon fami, so papa ti enn bon dimoun, e Maryam alayha salam, li osi li ti enn bon madam. Pou ariv enn moman dan so lavi, kot la li pou gagn Isa alayhi salam. E la, li pou retourn dan so landrwa, bann dimoun pou ena enn move panse lor li. O Maryam alayha salam, ou papa ti enn bon dimoun, ou sort dan enn bon lafami, me ki finn ariv ou? E Maryam alayha salam, Allah subhanahu wa ta'ala ti dir li, to pa gagn drwa koze pandan 3 zour. Pandan 3 zour, Maryam alayha salam, li pa gagn drwa koz avek personn. E enn parmi bann mirak ki pou arive dan listwar, enn parmi trwa bebe ki pou koze dan zot lanfans, se Isa alayhi salam. Isa alayhi salam, li pou ena zis enn sel zour ki li finn ne. E la, sa ti baba la, li pou koze. E ki li pou dir? Premie khoutba, premie speech ki Isa alayhi salam li fer, bann frer, bann ser, li dir, قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Isa alayhi salam, li ena enn sel zour ki li finn ne, li ankor ti baba, enn sel zour li koze e li dir, قال إني عبد الله. Li dir avek bann dimoun ki pe met blam lor so mama, li dir, "Mo enn serviter Allah. آتاني الكتاب وجعلني نبيا." Finn avoy lor mwa enn liv e li finn fer mwa vinn enn profet. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني. E li met so benediksion lor mwa, ninport kot mo ete. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. E ki li dir, bann frer, bann ser, Isa alayhis salam, premie kiksoz ki li dir bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn avoy mwa lor later kom enn profet. Li finn avoy enn liv, li finn avoy mwa kom enn profet, e li finn dir mwa etabli namaz e donn zakat ziska ki mo viv. E ankor enn fwa, nou trouv valer e linportans namaz. E koumsa, ena boukou listwar, bann frer, bann ser. Si nou get dan sira di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena tro boukou listwar kot nou gagne dan sira di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot li montre nou linportans namaz, valer namaz. Azordi, li sifi mo pran enn sel ladan avek ou. Se kan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sel fwa dan so vivan, li finn fer osi enn gran vwayaz ki ti apel Mi'raj. Dan enn sel lanwit, li finn fer sa vwayaz la. Kot Allah subhanahu wa ta'ala ti apel li lao kot li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou koz avek li direkteman. Pena okenn komannman Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anvway dan sa fason la. Par exanp, roza, zakat, hajj, drwa de bann orfelin, Koran an antie, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy par revelasion, par wahi, atraver anz Jibril alayhis salam. Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki mesaz ki ti osi inportan pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel ou lao kot li? E Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Eski ou finn trouv Allah?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa finn trouv li, me li finn koz direkteman avek mwa." E pou ariv enn moman, bann frer, bann ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe monte ansam avek anz Jibril alayhis salam, meyer parmi bann anz, e li pou ariv enn plas kot anz Jibril alayhis salam pou dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou aret lamem e li pou dir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Mo pa finn gagn permision pou mont pli ot ki sa." Okenn kreatir, mem parmi bann anz, meyer de bann anz, pa'nn gagn permision pou mont plis ki sa nivo ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou monte la, bann frer, bann ser. E ena enn riwayat ki dir, telman ot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn monte, ki li mem tann so plim pe ekrir dan Lawh al-Mahfouz. Subhanallah. E kan ou finn mont lao, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala ti ena pou dir ou ki osi inportan? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mont lao, bann frer, bann ser, ki mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, finn dir li? Innahu salat. Sete namaz, bann frer, bann ser. E nou tou konn listwar, kan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou ti gagn 50 namaz. Ena mem bann dimoun dir, 50 salat, eski li vre mem sa hadith la? Bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so konesans infini, dan so sazes, li kone ki dimoun pou gagn zis sink fwa salat, ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou gagn zis sink fwa salat pou li fer. Me sazes ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou ale vini, li ant Mousa alayhi salam, premie sazes ki ena ladan, bann frer, bann ser, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou insan konn nou bi lor sa later la. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Pena okenn djinn ou dimoun ki merit ladorasion. Pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa finn kre djinn ni dimoun pou fer Allah subhanahu wa ta'ala so ladorasion. Premie sazes ki ena dan sa mesaz la, bann frer. Deziem, se ki Allah subhanahu wa ta'ala li anvi fer nou konpran, se ki kan nou pe fer sink fwa salat par zour, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rekonpans nou koumsi nou pe fer 50 salat par zour. Sazes ki ena ladan, bann frer, bann ser. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bann frer, bann ser, eski nou pe respekte kado ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done? E sa kado la, bann frer, bann ser, li pa finn gagn lor later. Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li lao kot li pou li donn li sa kado la. Komie parmi nou ki pe rat sa randevou la par zour ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mete avek nou? Ki exkiz nou pou ena zour Yawm al-Qiyamah? Eski nou pou kapav dir Allah subhanahu wa ta'ala nou pena letan? Nou ena letan pou fer tou kiksoz. Nou ena letan pou fer zis tou, apar zis salat. Nou pa trouv letan. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, kontra ki ena ant nou ek bann la, setadir bann kafir, se salat. Ki kiksoz ki diferansie nou ant bann kafir e enn mizilman, se salat. Selwi ki kit salat, pa mwa ki pe dir sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith otantik, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn fer kouf. Shaytan, bann frer, bann ser, Iblis, li finn et demande par Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn sijda. Li finn refize. Akoz enn sijda, Iblis, li dan sitiasion ki li ete azordi. E Iblis, bann frer, bann ser, li parey kouma nou isi, li krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala so Rab, li krwar dan zour Yawm al-Qiyamah, li krwar dan Jannah, me zis akoz li finn refiz enn sijda, get so sitiasion azordi. E azordi, bann frer, bann ser, komie sijda nou pe rate par zour? Komie sijda? Iblis, akoz enn sijda, get so sitiasion azordi. E kan bann abitan paradi pou poz kestion bann abitan lanfer, ki finn amenn ou isi, ki finn amenn zot dan sa plas la? Man salakakoum fi saqar, ki finn antrenn zot dan dife lanfer? Premie exkiz ki bann abitan lanfer pou done, bann frer, bann ser, lam naku minal musallin. Nou pa ti parmi bann ki ti pe fer salat. Premie exkiz. Kone bann frer, bann ser, premie kestion ki pou et poze zour Yawmul Qiyama, li pou lor salat. E Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, li dir, si nou salat li korek, tou bann etap ki pou vinn apre, li pou korek. Me si nou salat li pa bon, si salat mem nou pa ti pe regilie, kone bann etap ki pou vinn apre, li pou pli difisil. Premie kestion ki pou poze zour Yawmul Qiyama, se lor salat. Bann frer, bann ser, enn mizilman, salat dan so lavi, li bizin santral. Kot nou ale, eski nou travay pe anpes nou fer salat? Namaz, li bizin santral dan nou lavi. Kot nou ale, salat li bizin santral. Nou pe al travay, namaz bizin santral dan nou lavi. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki nouri nou, pa nou travay. Eski nou fami ki anpes nou vinn salat? Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou enn fami. Nou zanfan ki anpes nou vinn salat? Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou zanfan. Kouma eski sa bann lot kiksoz la pe anpes nou vinn ador Allah subhanahu wa ta'ala? Kan enn dimoun, enn gran dimoun finn donn nou enn randevou, nou dir Premie Minis finn donn nou enn randevou, lavey nou fini kone demin mo ena pou al enn randevou avek Premie Minis, Prime Minister Office. Depi aswar ou pe fini prepare dan ou latet ki kiksoz ki osi inportan ki mo ena pou dir avek Premie Minis. Aswar nou kapav pa gagn somey, res reflesi, gramatin nou lev pli boner ki nou kapav, nou prepar noumem. Si fale biro Premie Minis pa ankor ouver, nou pe fini atann devan so laport. Me an se ki sazi salat, ki kantite preparasion nou pe fer, bann frer, bann ser? Nou pe vinn devan Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou, selwi ki finn donn nou tou nou nesesite ki nou bizin pou viv lor sa later la, e nou pa rekonesan anver li. Salat, bann frer, enn mwa Ramadan, sa masjid la ti ranpli depi yer. Zis inn gagn trwa semenn apre Ramadan, masjid finn devide. Si ou ti vinn namaz Fajar, ou kapav pa gagn plas dan masjid. Inn gagn zis trwa semenn ki Ramadan finn ale, masjid redevide. Eski toule lane nou pou vini avek enn topik? Apre dimoun pou dir, enn sel topik ki fer lor sa minbar la, salat. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kestion ki pou et poze zour Yawmul Qiyama, se lor salat. Salat, bann frer, kouma eski nou kapav neglizan avek nou salat? Avoy lape e benediksion lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، يدعو يستجب لكم، واشكروا نعمته يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.